Chichourle. Il n'est pas rare d'entendre un Marseillais s'exclamer « fan de Chichourle » pour dire que quelque chose l'amuse ou l'impressionne. Le problème, c'est que la traduction littérale nous donne « fils de jujube ». Étrange, non ? La chichourle vient du latin zizipus, lui-même dérivé du grec zizufon, qui a donné aussi son équivalent français, la jujube, et je vous jure que je n'invente rien. Ce fruit est apparu en Chine il y a 6000 ans, et serait arrivé en Méditerranée vers 50 avant Jésus-Christ, où il se cultive très bien. Peut-être est-ce à cause de sa forme ou de son goût sucré qui en faisait une gourmandise, mais dès l'époque romaine, on compare la chichourle au sexe de la femme. De plus, on a découvert récemment que ce fruit contient une certaine molécule, la triterpène, dont les effets pourraient être comparés à une sorte d'aphrodisiaque féminin. Autrement dit, le fils de jujube est une expression rigolote qui peut nous rappeler que nos ancêtres savaient faire des bébés, ou que les enfants conçus dans la joie sont souvent exceptionnels.